On a fait la semence. Voilà, c'est fait. Ça, c'est la semence qu'on a fait ce matin. Voilà. On a fait la papaye, l'aubergine. Là-bas, c'est le chou. Devant, c'est l'oignon. Là-bas, de l'autre côté, c'est l'aubergine aussi. Et voilà. Il nous reste deux planchers. Je viendrai mettre de l'aubergine. Si Dieu le veut. Merci, à bientôt. Attendez, je vais montrer les... Je vais vous montrer quelques anacardes de plantes. Ah. Ça, c'est du bambou. Ce sont des palmiers qui ont poussé comme ça, naturellement. Voilà. Ils donnent de l'huile très, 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 très bonne. Ah ouais. Voilà. Ça, c'est un petit torrent qui se joint à Bergerac. Il y a beaucoup de bambou par contre. Ah ouais. Ça, c'est de l'anacarde. Ouais, ça fait longtemps qu'on les a plantés. C'est joli. C'est vert. Voilà, ça c'est des plantes de l'anacarde. Ceux-là, ils ont commencé à donner des fruits. Ouais, je crois qu'on les a plantés depuis 2017. Sauf que l'entretien manque. C'est ça. Voilà les plantes de l'anacarde. Voilà là-bas.
zone là daanaka voilà des fruits des choses des fleurs peut-être qui ont apporté je ne sais pas. Voilà. Regardez les fruits sauvages. Voilà les anacardes, voilà. Ces fruits, nous on les appelle porés. Voilà les anacardes. Ici il y en a quand même sur le haut. Ils sont grands. Voilà le poré là-bas. Les anacardes qui sont là. Là, ils sont déjà grands. Ils donnent des fruits. 100 grammes. Dans la brousse. Il y en a quand même. Ils sont là. Voilà. Sur là-bas. Là-bas, il y en a beaucoup quand même. Voilà. Merci, à bientôt. C'est à Bergheol, la ferme agro-pastorale. Et moi, c'est Lamarana Diallo. Voilà.